ma ungurisiwa vi. Mape ya kutja omundu auhe moNamibia u sokukatoora komavanga. Mara hi ya muna ovakwetu mba mbe ri mokuma mbwi, nu mba mba pendura okuyekutura mokuma mbwi, amave yandjere eṱe okukatura mokuma mbwi nai. Me hungire south of Otjivelo, north of Otjivelo. Mo ndji zuu nai nu? Arikana ngatu hungire ouatjiri uriri. Katu na make emwe womahupiro. Mape ya atu kara movira vyozopolotika vimwe. Mo zuu. O kara nomuatje ngo worukupo, o kara nomuatje womukaendu womumbanda. Kape tjiṋa tjimwe tji ve kara nu. Nao tji mu hi na kutjiwa, kapure kwa kuno mahamba pamwe tjo mayeru. Mo zuu, mena rokutja u sokuhungira nao, ko na muano warwe okuhungira. Mo ndji zuu, posi ya opu tu ri mbo kutja vi, omahi nga nge ri mo Eiseb, omahi nga nge ri momahi ya Kaoko, omahi nga mu kahita ovakwetu. Mamu tjiwa nao. Ovakwetu ve nomake wokukahita ngo, eṱe katu na make wokukahita ngo. Omuhoko mbwi wOvaherero nOvambanderu u pata ozoperesende 84, nomukwetu Mbakumua ambara pa hera kombanda pe heere, atu pandjara ehi retu rOtjiherero arihe, ambara kuta kozoperesende 100. Mena rokuvanga okukara nondikameno mehi nokuṱiza ohange, katu ya tja vi matu sekama tu kakambure omahi ngu matu tjiwa kutja yetu ye ri pi. Mo tamuna Otjitoze, me tamuna Osona, rimwe ma tamuna otjirongo tjarwe, rimwe ma tamuna otjirongo tjarwe. Tu ri ku twa rire nu. Nanda Rukoro mai tjiwa kutja ri pOkakango noho. Matu tjiwa otuveze twetu ku tu ri. Nanda Asewu mo tjiwa ku ya ri. Omundu Asewu eye ngwa kura mongotwe yandje. Otjiṱiro otjindjandja nangwari eṱe tji matu hepa ozondunge nḓu maze hiti kutja ze ya momuinyo mbu nu ze yamenene, atu ha kotoka kotjiṋa tjirikwao tji. Me ku pe otjiṋa tjotjiṱiro otjindjandja tji kara nomukwetu Mbakumua novakwao, Kambanda ve i novakwao mbe ri pamwe. Nu me ku pe ouzeu mbu ri motjiṱiro otjindjandja. Nu me ku pe ouzeu mbu ri motjiṱiro otjindjandja mena rohani yetu noho. Ami me tjiwa kutja otjiṱiro otjindjandja mundu oku kokure. Ondiri mbi tjiwa ovandu tjiva va kahaama pokomando, ve randa omatupa nozonyama, ve hungira kutja ngwe rirandisa kombanda omukwao, mutu muvizuva toho. Na ami mukura mbe rirandisa noho, mutu muzu, mama nge kae pita motjotjo tjandje. Mara ye novakwetu varwe. Mo zuu, ami me vanga okumuraera kokutja vi, otjiṱiro otjindjandja tji matu vanga okutjiungura nawa, matu hepa okuyaruka kokukatara kovinenge tjiva mbi me twa ko mbi. Otjinenge otjitenga tji ri po kutja vi, omundu oitji ngwa ri omuzepe, ongu ripangura omuini, ongu ripa omberero omuini, yokutja me sutu ovimariva vingapi, ombandjarero yandje ya sekire pi, ami otja koukuni wandje, nu me sutu mozombura ngapi, nu me sutu otjimariva tji tjiṱa pi. Mo tjiyarura okumuna otjiṋa tja sara ngo atji tjitwa kouye. Otjitjakwao, ohoromende novandu oitji, kaena vya pondoka kutja otjimariva tji tji matji ya tji, matji hepa okutunga ozondopa, matji hepa okutunga ozoklinika, matji hepa okutunga kangamwa avihe, matu tja mOtjiingirisa omboronganeno tjo infrastructure development, katjo, mekurisiro imbi oviṋa mbi. Hapo kamu tji ndji nangere kokutja Omumbanderu uṋe poo Omuherero uṋe ngwa raera ohoromende novandu oitji na indji yetu oveni kutja matu hepa ozondopa noklinika? Pe na umwe ngu mamu tjiwa ngwa rora okutwara oviṋa mbyo kohoromende? Ami hi na kutjiwa. Nu oruṋe ohoromende tji ya zu ko komerizirira yoviungura mbi tu tja o capital project poo capital development project, oviungura mbi mbya sokurira ondimwa yoviungura vyohoromende, oruṋe tji vya kotoka kotjimariva tjombinḓu yetu? Nu hapo ngena tji tu hi na kutoorora ondjira ndja toora Ovajuda. Ovajuda va kambura otjimariva tjawo otjimbomba tji, atji utu okuṱuna omuhoko wOvajuda, okuryamisa ehupo rOvajuda mu kangamwa okande kehupo roundu. On the aspect, every, each and aspect of life. Ku kangamwa otjiṋa tji tji ku hupisa uriri. Otjimariva tji ungurisa otjo otjimariva tji tji kondoroka, tu tja o revolving credit fund, nu Ovajuda nai opu va ri kutja vi, ombe hongorera po mozondiamanda. Mukwetu ngahino ma tjiwa ku ri mozomining, nomomaori, nozosamende, mena rokutja vi, ve kakambura otjimariva tji moutoṋi wokutja omundu ngo Omujuda uriri. Toora otjimariva tji, a kaungurisa, tji tja zu nokumanuka, atji kavatera Omujuda warwe. Kaama mbe ku zuu ouwa woye, mo hungire ouwa mo, ngunda atu hungire ouwa, Ovambanderu nOvaherero ve zembo, ve tja etanga romukongo u yandja kowe. Okanana mukae nonyara ombanda ndji novakweṋu. Kana kaveruke u ri kouye noho. Kanana mukongo. Tu ri muna ri yandjerwa omurungu wetu kovakwetu. Muhoko, me tja vi, ngatu ripahe. Nambano ami tji me tja vi, tu ri moruveze oruzeu, mba hungire me vanga okutjinda mbo. Tu ri moruveze oruṋingandu. Nambano me vanga kutja tu ye koruveze oruṋingandu. Tu ri mouzeu, mara posi ya nambano tu ri moruveze oruhinga, tu nongena tji me tja nao. Twa ihamwa, nganda tu kahaka omaihameno, neṱe twa utu okuripaha okuriyama. Tjina tja undji uriri, twa ihamwa, kutja omuhoko, twa ihamwa. Nu kape na nguna tja kutja mu risanene komuke ehoko, Omuherero, Ombanderu, mukwetu ngwa tenge po ngu ma tja ngatu rira kumwe, re pira kumwe, watjiri. Pu pa ihamwa Ombanderu, pu mape ihamene Omuherero. Kape na tjirwa tjimwe tji tja ha tangwa korure hindi, tji tja ha tamuna Ombanderu, poo tji tja ha tamuna Omuherero. Ndu omundu umwe uriri. Omundu umwe uriri. Nu tji wa kambura eraka, o kambura ombazu, o kambura oviṋa vyomundu, omundu umwe, eṱe ovandu vevari mu umwe, kahi na kutwa po nao, kahi na tji mamu ndji zuu nao. Eṱe ovandu vevari, kahi na mu umwe, tji mba twa po kahi na tji mamu ndji zuu nao. Kape na tjiṋa tji tji ṱuna kOuherero kutja matji sora poo matji zunda, atji isa Omumbanderu pehi. Pona mba pe paha ozondunge, na pu me tja kutja vi, ouṋe nga kutja twa ihamwa, nu noho tji atu ihamisiwa, eṱe oveni novakwetu, atu ihamwa otjomuhoko mbu ri momboronganeno imwe. Akuzu Ovaherero ve ritjita ve na ongombe. Eṱe noho tji wa pinduka otja hi na kupuratena komutwe, a kare tji pa ri novandu itji. Ngandu ku nai, me yaruke kakaa pongombe yetu imwe. Mara ongombe yeṋu ndji mo i kutoora omukweṋu ngwa kambura otendera ndja kamburire kongundwe, e ku randa ozongombe zoye azehe, a pe sewa uriri motjindi. Otjimariva katji ṱiwa omundu, a pe sewa uriri. Kahi na omambo ngu me hungire, kamawa kweṱe atuhe. Posi ya ami me tja vi, matu hepa okupaha, okupanga ouruvi otjiṋa otjinene tji matu paha. Nu tji twa yaruka koveta ndji onguru ndji yokurarangandasana, o utu okutjiwa ondjara yomukweṋu ndji mai hingirwa mba. Eṱe ngatu kara novanatje momivanda, mena rokutja omundu auhe a tjiwa ondjara yomukwao. Onganda ndji ndja nwa omueze kokwara, ai katuka ouzeu wayo outiti poyao. Ondi yandja kakanda ozongombe konganda ndji yozongombe ozengi, ai yaruka nomaere, ai ha karara nondjara. Momaraka ya Afrika tji ai ruworonganisa atu tja Ubuntu spirit, yokutja vi, ami hi nee rira ami ngu me vanga okurira ami, ngunda ove au hi ya rira ove ngu mo vanga okurira ove. I can't be what I want to be until you are what you want to be. Ombepo mu ya ri mouye wa Afrika, nu ondji twa ri na yo movatenga ouye mba mbe tu yeta. Vaherero, amu rarakana kutja owami omuhona, mba varwa poo hi ya varwa. Amu rarakana omananga nge omaweri wa ke na rwe, mba ri otjitambi, mba ri kombanda, mba ri otjitambi, mba ri kotjikwaye noye. Ko hepa ozotitle okunana ovandu voye nokuungurira ouwa, okuungurira ovandu voye. Ko hepa ozotitle. Tjarumba ko na kuhepa ohoromende okukuraera kutja nana poo nana ovandu mbe ku ziki. Oserekaze nu kanyoko. Ingo ngu na ye ngo enyoko uriri. Omunane ngo ngu na ye ngo ngu wa twa po omuini. Me ya kukwezira okana kemwe noho. Ondwezu yomundu ndji wa zeya, kai ye kupinga omurumendu ngwe motjunda. Yoye ndji wa zeya ondjo. Ondwezu yoye ndji u na yo ondjo. Suvera ondwezu ndjo yokatanga ya vekaama, ngwa zu ko koviungura, nai kai rwa ya wana ozongombe ozombe, nambano u nozongombe ombapa, onḓu, yoye ndjo ndji u na yo. Oserekaze nu kanyoko, nyoko eengo ombanda yomarapi ngo, eenyoko ngo. Vaherero, ami hi na kumutiza orure, novambanderu mbu mu ri mba, me vanga okumuraera kutja katu ya rweza, twa ri poṋewe otjomuhoko, twa kaondja ondjira onde, twa ihamwa, twe rihamisa, twa hangaura ovanatje vetu, twe rihangaura. Oruveze rwa yenene okuuta okutara mongorotima yetu, atu katara mongorotima zovakwetu. Atu kara pokuritanga kutja eṱe otjiwaṋa tji tji nyamisa ozosewa zovakwetu. Katu tji tara kozosewa nḓe, aruhe ohange okuhepa. Ya. Nambano ra toko, ra toko vandu vetu. Eṱe matu hakaana, matu tja omuatje wa Tjiturikwa tja Mukahenda, Kakuva Mukahenda, Mukwatjivi. Ozondu mbari za Tjituku tja za nomare nda kuruka pozondombo vinako vivari vivari. Omawe yevari, etonde notenderwa. Imwi wa kwaterwa kongombe ya hiya omara yomara omawanga, rara tjovatundauka wa yomunga nombura. Mundu komunda omutwezu, ingwi nambano, ngu wa kamburira oruvyokoho, ngu ha teratera, ngu mo kaenda uriri oiri imwe, ove sa kongotwe oiri imwe. Indjo u hungire novandu voye, ya rire mapeta. Mara indjo u hungire novandu voye, omuzandu omutwezu ngu hi na watjo, u ri motjipondo, ngu wa kamburira oruvyo kohonga. Omuatje wovandu mbo, imba mba kondo nḓonḓu novanatje novivereko nozonyungu ozonde kovinyo. Indjo mundu omukwatjivi, indjo u hungire ku notjiwaṋa tjoye mapeta nga. Ondinise mosengo ondwezu, indjo u hungire novambanderu. Wa tja ozongombe za za mo ina, ya tja mena Tjamunie nonguri. Onguri ye! Onguri ye! Mbanderu! Mbanderu! Moyao! Oya tja ozohongo! Moyao! Oya tja ozohongo! Omukazona! Aumbwa za koupa zondjupa akambe. Tji wa suko vazo, tji wa suko vazo. Mbambaro, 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 mbambaro. Okuhepa tjinene, ndangi tjinene, apu yaruke pehi. Mamu sekama nu, ombara mai ya nu. Mamu auka mene, otjitjitwa katjo politika, ngo wa twa mo ayo ombero, opolitika. Posi ya kutja vi, eye ngu ma sekamisa omuhona we, nokutja pi indo ozombara nomutwaro mbo twa kombara, me vi tjiti vi, opu mba ri okumupa oruveze vi, otja mba isana ombara ye ku hingisa. Iya, okunene okuhepa, nambano mutu tjiri ka ine mbo mbe hingirwa, mbe nee sokuhingira ovakwetu vahona, ouningandu mbu ri po uriri, orupa ro hingirwa, mbe nee sokuhingira ovakwetu vahona, ouningandu mbu ri po uriri, orupa rotutumbo novikunwa, indi ndu ṱa komunda wourumbu, ru nana i Doctor Kaurivi, u ri puna eṱe mba, omuatje wotjiwaṋa tji. O director yo planning ngu tara imbi oviṋa avihe morukondo rwOmaheke kutja otjirwa tji sokuyenda po, otjirwa tji sokutjita vi, okarukire tjiyenda, u ri puna eṱe mba rukwao omuatje wotjiwaṋa tji. Okutja mutu muhuka matu haama pamwe, atuhe tatu, atu tara kutja oviṋa mbi matu vi tjiti vi, atu ye ousupi uriri, okunene okuhepa. Okuronda kondundu. Ovimbara vya munene, ovititi novinene. Munene wa toko, munene wa nyinganyinga. Amaya kombolungu, omuriro wotjiyongombo. Wa nyinganyinga mumbateru, angari yako tjinako kombe ya mulongo. Wa mbuti ya kanama, wa izo wako hamatumba, wa mbanu mundo kavundi. Munene wa nyinganyinga kimara kimara macho wa karibu kacho kama ndomare. Omuatje wa kuru tjimana ngombe. Wana makwenda na wana waliwala kamate. Indjo ndino, indjo ndino netjiwaṋa. Okuhepa, okuhepa, okuhepa. Ove ndji tatumisa ndino ndi hi na kutja okutja mbe ku paha vi. Ami mbe vanga kutja ohi ya twatana, hi ya muhonyo, ongombe ya karuwa, mbe ndja rire komonyama wondambi motjiwaṋa. Mbe vanga kutja ohi ya koruwa rwounahambo nokambe koiyo noruwa rwetu rwandi ya rumbongo mbo ya rutendengere motjiwaṋa pemwe sata. Ndjo, yami. Omundu ngwa enda nokurande. Kandjaramena ongwa yongwa ya tja isora nungwa ndja zorura wayo ya ri novita vari omutumbo woseu ovita omawe waura mukandoto waura mukakosina omuyovi womuriro wakautwara watwara ovina ovingi tjinene. Ondiriro ndino, ondiriro itavi ndino kokure omusia wavahona, omusia wavahona uwo vakwatjiri omuvangu. Arikane, twa twa kongango, okambombera omwere, kuri keyuva rongurova, okayoko rikoti kowonyamanga, orikore komarama, mutanda wa musamburo, unakandwa kokamurewa, unotjipuno tjotjikangero, ayo kakuna ipuna mbikanga. Arikana, mukindu wa kondjiwa yo, mukindu wa kondana. Mukindu ombara, mukindu ombara. Mukindu omutji wa tate ngwa kwaterwa kozohiverere mba kurupa uriri mba pamikunda ozongoro za hiya korunda. ozongombe kurama kavi kunwa. Omuatje okakoto tji ma zikwa. Handje mba rara metemba romutjiwa kamuhona wondjira, mba sekama komongwa. Nu mbi ri moviungura nu me tjaerwa. Me kazika ombara okakoto, ongero yozombara. Kakonda kamwe tjirire wa mutu woutjina mbwa putira kozoporo angumatira. Tu kondo pamwe ovirongo vya Kaongo momatemo omundjororo, ombura handje mai roko omundjororo. Iya, okuhepa tjinene. Omuatje wandje wovakwatjivi ovengi pekepeke, ngu twa ire pamwe kOndiatjise wa Kambe e hi na kusora. Nu tji me mu pura kutja we ku paha i, handje ma tja ko nokukaenda erike. Kuzambo tji twa zire ngo kanaa we ri okuyekuwomba omuzandu wa Hawanga. Nu kavi na ovipupu. Nambano rika mu kaandise ovitjitwa, mba tja ami nai ku ya amuhe momahatenya nga. Nu mu kaandise ovitjitwa, me ningire, hi na kuningira ondjesiro, me vanga okukutjivisa. Muhona wandje, wa isana mba tji wa utu okutja mo isana ovanane, pokati kandje nombara Otjitambi Ovaherero, wa ha kuhitisa po ombara Hoveka nu mbe ku kutanaura nu hi na kutja embo ndi me sokuungurisa oriṋe, hi na kutja, hi na kuvanga okuningira ondjesiro. Mena rokutja mbe mu twa po kutja mu ndji ungurire po, nu rumwe tji me munu kutja kavi na kusoroka, me sokumuna kutja me sokukutanaura ngamwa omurungu wovandu, muhona wandje. Tji mba tjitire nao mena rokutja vi, eṱe oviṋa mbi tu tjema na vyo. Opu mba zu okuvanga kutja vi mbi haame pokati kozombara zandje mbari nḓo, novandu okukongorerasana, tji tu novandu vetu mbu twe ya pamwe ve haame komatambo wetu. Tji twa kara noruveze povitihe mba, ve haame wina. Mena rokutja tu tjema notjiṋa ho, kutja we ya ponambo, we kurira kotjikoro ngwina, me tja ndangi komuhungire wOmungwa kutja ndino ndi, ndarema twa ungura nawa ponambo. Okutja noho pomaisaneno, kutja tji wa utu okuhaama potjitjitwa tji ri mOkahandja, hi na ku, me tamuna Okahandja uriri, mena rokutja hi na opu tu worongana, hi na po poruveze rwarwe, potjitjitwa tji tji ha sembamisirwe i ami. Tji wa utu okuhaama ngunda u hi na kutjiwa oprograma, nao vi handje kwa zu omuaranga sekama. Omuhungire wetu omutenga movanane wombazu. Pe novandu mbe kuramena pomahonapare, posi ya mbo mave keya nao. Okutja mba vanga kutja tu rihonge otjiṋa hi, atu ha horere mbi kaenda kovakwetu, tu kaendise ovyetu oveni poyetu. Nambano me mu minike vahona vandje. Minikwa amuhe nondengero. Minikwa mbara Otjitambi Ovaherero, ngu wa yaruka motjihavero tjombara Rukoro. Ami Ami mbi tja nao, arikanee, tu isire ovandu va tate mbu mamu ṱu ovitenda. Nu tjevere tji ve mu kambura otjiuru kavipupu. Okutja arikana, otji mba vanga kutja minikwa, ami mbi tja wa yaruka motjihavero tjombara Otjitambi Rukoro. Ombara Otjitambi Rukoro ngwa yarukire potjihavero tjongundwe. Posi ya handje otja momahungiro pekepeke kanavi. Minikwa mbara yandje Hoveka wa Tjimana. Imbo ponganda mbo, tji me isa okuza kokure ngwina kongombe ya Kayona Katjorukwi kOtjinoko. Minikwa mba nondezerero mbara Tjiramba, mena rokutja mutu eṱe twa ri matu ya oritjatano nguno ngwi, ongoze kove mba tonene oritjatatu mutu tji yende tji mape ngaro kokure kaṱiṱi, oritjatatu nai ndi mu tu ri mo nai. Posi ya wa tjere kotjiwe ko nokuhepa, ngahino ozombapira poo kutjiwisiwa komurungu oruveze. Otjiwe omuini nu nangwari noho wa kara otjomundu ngwa kara nozongamo ozengi zokuhina kuyekuyata mba pona pe novanene woye mba. O munu kutja okaruveze nga ku mba munu nga hi nee sokukesa. Oyo otje tji we ya nao. Nambano omuatje wa Maruru. Kakururume wa Kamatuka. Mundu wandje, me ku minike. Nu me ku minike kehi ousemba mbo omuini mbu risana nao puna ovandu voye mbe ku twa po nao. Poo mbe ritwa po nao kutja mu tja oweṋe woverapi rOtjimblou. Me hee ngahino eṱe ngunda mbu tu hi ya muna kutja indo ozondando zaro mari tja vi, mari tja tjike. Posi ya ku inga ngwe ndji serekarera kotjinyo, otja mousemba mouye mbu tu ri mo, ami hi nee kukwekuru e tja kaku na erapi rOtjimblou, me tja minikwa, otja tji we ya nao, puna ovandu mbu mwe ya pamwe. Okunene okuhepa. Tjiuru tjovahona, okominikwa ponganda. Oponganda mba. Posi ya tji mbi hi na okutamuna, me hee kutja mu nomapuriro omengi mokati kongotwe yoviuru vyovandu. Minikwa muhona wandje. Tjiuru tjozombara. Otjiuru tjozombara. Indi ena ndo ri ri muna ndo ra mayora uriri ongundu yandje. Tate tjao. Okunene okuhepa. Munane warwe wandje. Nomunane wOvambanderu mouye wa Puwo, me ku minike. Kansela, u ri ponganda, oove omuatje monganda, nangarire movihako vyoye mbi u na vyo. Posi ya omundu tji mo ya nai, mo ya nawa, aruhe tji pe notjitjitwa, tjimuna otja hi poo tjonḓiro, poo tjomukandi, poo tja, kutja otjikando tjarwe tji wa kotoka hi mo tja vakwetu, owami omuatje weṋu, owami ngwi, ve ku tare nawa. Minikwa. Arikanee vahona vandje. Ami hi na inga omambo omengi, pendje na tji me kuminike omitanda nozoserekaze. Tji mba isa ozoserekaze pehi nda, otjovandu mbe ndji pe kutja mbi munike otjomukaendu mokati kovakwetu, poo mbi ye kukara otjomundu mokati kovarumendu. Arikanee minikwe vasuverwa. Ndino ndi mwe ndji ungurira oviṋa oviwa. Mwa eta omitanda. Omundu wandje ngwa wina otjihako tja Mrs Karikondwa Nguvauva, wa tja ma vanga kutja owo tjomitanda ve kaendise otjiwaṋa hi komurungu hi, atji ha andere po etemba. Nambano ami me vanga okumuraera ounatje wandje mbo omutanda mbo amuhe omitanda, tji mwa zuu kutja ku notjitjitwa, arikanee riree oiho nonyoko ve mu turike. Mena rokutja vi tu vanga okuya oveni, atu isa ovanatje vetu, mena rokutja ondjatu kai na kutja nao. Posi ya tji tu novitjitwa, ovitjitwa vyetu vya kurama, ngatu pahe kutja matu ungura vi kutja tu kare novimariva mbi mavi pakere ozohauto zokutoora omitanda vyetu. Arikanee. Okutja mutu oviṋa ovingi vya ungurwa rukuru. Nambano kansela otjomundu ngwa pewa otjiungura tjokukapaha omahozu ngu mo tja mwa haama puna imbo mbu mo haama movito vyawo mbyo. Arikana omahozu nga, ami hi na kuvanga kutja ye toorwe kutja maye kaheru okupaha imbo ousemba wokumuna orori kutja i katoore imbo ousemba weṋu, posi ya kaye na okukaherukira ombelewa yohoromende imwe. Mamu tu pahere oruveze rwarwe pu matu ṱizire, kutja vi tu tare kutja matu yandja vi ondukwa zetangara romukongo mape we, nu imbyo oviṋa tu vi muna nu. Okutja vi nai, angae ingo omahozu nga zu nokuhewa otjombara pu ya hee, ami hi ya kutja angae ngahino indjo list mu i ri momberoo, kutja ya yandjwa kouṋe nouṋe, posi ya owo ngo kutja nai mbi, okutupahera omberoo, arikanee vahona vandje mbu mwa twa po amuhe, oruveze pu mavi twa po, hapo atu tara kutja matu vi yandja vi, katu na kutana aruhe aruhe. Otjiṋa tjimwe tji me vanga okuhungira otjo tjokutja, nu tji tja hungirwa rukuru, tu tjiwa kutja omuhoko wetu mbwi wOvaherero nOvambanderu mbwi wa ri omuhoko omutonga. Twa ri nomitongatima rukuru tja tu ri he. Wa ri omuhoko mbwa utiriwa i yomundu ngamwa auhe. Wa ri omuhoko wina mbwa tjiukwa eṱe, mbwa tu tjiukwa kutja otja eṱe nai imbo ovakaendu katu ṱunu komihoko vyarwe. Rukurukuru. Posi ya ngahino oviṋa tji vya enda mavi tjendje, na imbo ovatate wina tji ve he tji yandja otumbembera hwita ave yandja, ngahino kaṱiṱi oviṋa opu vi riri oviṋa. Ngunda tu ye ya, mba arikana kutja vi, mundu wa mama Katjiuanjo, hi na mba tjiwa kutja mwa okukara mba kutja nangwari ove penda pu pe ṱa mbo, mundu wa mama. Nu matu wire kove nga ndu tji wa zu nokuhita motjikesa tji matu ku esa. Aruhe mo kara mo tamunwa mokati kovandu mba kutja yandja ongombe, yandja otjikwaye. Nga ndu kutja ovanatje voye nonganda yoye tji ve hi na kukariyeta rukwao. Posi ya me ku tonene omake uriri. Arikana mokaṋa okaṱiṱi ku mbi na ko uriri, ekuruhungi rotjirongo, otjiuru tjoona wa hungire. Tu tja vi tji twe ya povitjitwa mbi, ngatu hungire ovitjitwa mbi twe ere, posi ya kape na oruveze rwarwe noho ndu tu kara noruveze kutja ndu matu worongana nai atu hungire oviṋa vyarwe. Ami ongendo ndji mbi na yo, ongendo nambano yozoserekaze, ami mu mbi ri okaṋepo, ovakazendu mbu matu tjindi ovanatje vetu. Tji wa tara motungovi otwingi, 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 mo vaza mo omukaendu ma ata okanatje, omukaendu ma sine okanatje. Twa rora okupaka ozombakero pekepeke, omuatje puna ina, omuatje wa ṱu ina, omuatje puna omukwae we, wa ṱu indjo oserekaze ndjo. Ovanatje mave tu yeta oveni, nu ngahino kehi yozombameno nḓu tu na zo, zohupo ndja rira ongundi, otja pu mape hewa mokati kotjiwaṋa tjetu, pu mape hepa kutja hapo matu tjiti vi kutja tu rikareke ko nomuinyo, ngahino ongaro ndja ri mokati ketu i kotoke. Kovandu mbe hi na kuyenena tu kara nomundu wa munu kutja ii, tjangu omukwetu ngwi ka hupu nawa, muatje kambura okangombi nyanga ngunda o kanwa mo omaihi, okukanwa mo omaihi kakwe, ovandu mbo ye na mba u novimariva ko noo yandja uriri. Otjiṋa tjarwe, ovakazendu oveni noho twa utu okutira okuyandja imbo ovanatje. Mena rokutja tjiri omambo oiri imwe, omuatje u kakara kehi youzeu. U kakara kehi youzeu. Tjiri, tjiri, arikanee. Nambano arikanee vatengwa. Vatengwa vandje, arikanee vahona vandje mbu mba suvera. Arikanee nga ye pokaṱiṱi ku tu na ko, ngatu kondje okuyandja kounatje wetu. Ooina ve ha kakara no stress zokukondjisa okuzepa omuatje, orondu mo tira kutja hambo ma ri ye. Nu imbi oviṋa kavi pupu, rumwe ponganda mba ngahino, kamambo nga sokukamba posi ya rumwe ponganda mba rumwe imbyo oviposa mondjuwo vya hita. Okutja ko noo mutja tji mwa ingwina ngahino makwao omundu a kaya kokukanwa omeva wokukanwa. Posi ya arikanee ozoserekaze ngatu ritizire pongaro, ona ndjo e hungire ondaetwa ozoserekaze nḓa. Kutja ngatu ritizire mongaro. Ovarumendu, arikanee vahona vandje. Uriri nai nao me kondjo okutwa po ominda viyevari. Nu tjiri tjiri oviṋa mbi tji me hungire nai me vanga kutja vi tu ritizire momuhunga. Mena rokutja ove tji wa utu okumuna anga okanatje rumwe ke ri moKeetmanshoop, moKeetmanshoop, rumwe tji mo ke munu ka rara mokapereke poo mombakete nai. Ove tji wa utu okumumuna tji ma raisiwa mona, o munu kutja ingwi kawetu ngwi. Tja utu okutja owami Omuherero, okutja o kaveta otjiuru mehi. Mena rokutja oviṋa mbi avi ha tjitwa poyetu. Okutja arikanee, me vanga kutja vi ngahino tu pahe, tu sembamise otutu pekepeke rumwe, angae mu etembo zovakazendu, mu matu tara kutja hapo matu riyeta vi, matu yeta vi ozondunge pamwe nḓu maze yama. Okouṱiṱiṱi orondu kanaa tu yamene tjimwe oviṋa avihe. Oviṋa avihe noho katji vi zuva katjiva vi, vi horekwa tjinene kutja avi ha zuvaka. Okutja arikanee vahona vandje zoserekaze, ngatu yame pu matu munu omukwetu ngu hi na kuyenena, angae omuatje woye tje nouskipa uvari, to kutoora kemwe u yandje komukweṋu. Tji matu yenene, tji matu yenene. Vatengwa, arikanee amu tupuka kovanatje. Amu tupuka kovanatje veṋu. Ṱizee ovanatje veṋu. Tumbee ovanatje veṋu. Nambano arikanee omundu, indjo oradio mai kambura omambo nga. Ovandu nambano angae tji mwe ya muvevari. Nami tji mba tja ove o tupuka, orondu ove noho we ya nu. Nambano ongwaye oviṋa mbi mavi eta kutja tu ha kara novanatje vetu mbu mave kara nondumbo ombwa, mbe hi na kukakara nokukerihonga komurungu, ave ha i komurungu, kutja otjiwaṋa tjetu atji ha kaenda komurungu. Okutja arikanee, ayaya. Arikanee, vahona. Me tja ndangi komaoronganeno nge tamba. Omaoronganeno nga, ngunda kange ri wo. Posi ya me vanga okuminika ozoserekaze zovahona vandje nda haama mba. Omukaendu worata yetu, Tjituke, ingwi ngu ma imbura oYesu kozombwanda. Ombura imwe, ozotenda tji za ri mbari, ya mbari kwindjina noho. Indjo ndja ri kena omuti. Handje omuzandu wa Tjituka. Omukaendu we ngwi. Minikwa mundu wandje, Mevrouw Kavitjene Ndjoze, omukaendu ondangere yetu. Omivero vi tjite vivari nai nu. Handje omuhona woye ngu ri po. Okutja minikwa. Minikwa amuhe otja mwa vito eṋu uriri. Hi na kuvanga okumwesa pehi mena rokutja mba tja tji mba munene mbi ritjita. Nu tjiwa kutja otjiwaṋa tji pe nozoserekaze matji kaenda. Nu tjiwa kutja tji me hungire tji ve ya tja, tjiwa kutja mbo u ri nawa. Tji ya rundaka, mave posa ozombo uriri, o hanga okukaenda kaena indi embo rarwe komurungu. Okutja arikanee vahona vandje, me posa ondangi koviṋa avihe mbi twa kaendisa mba, me posa ondangi kotjiwaṋa tjOvaherero, twa raerwa kutja ku nozombu zoindimba, ozombu zoindimba ozetu atuhe vakwetu, ozombu zoindimba kaza rive. Okokutja omundu ngwa tenge po, wa tenge po, ngatu yakure nao. Posi ya ngatu tjiwe kutja ozetu atuhe. Tji wa utu okukongorera ovandu noho mba pakwa mbo, mba tenga okupakwa mbo, mo itavere kutja ozetu atuhe. Mena rokutja tjaa tu ṱu, twa ri mumwe, oviṋa okuhina kutengasana, oviṋa okuhina kuvarasana, ombi ye kutuyetisa pozondondo ohamukwao na inḓa. Okunene okuhepa opuwo, eyuva ra toka ovandu tji mave i kokure ngatu yaruke nohange. Omambo vatera kutja ye rire omawa. Okuhepa tjinene, mba vanga kutja poo u yaruke pehi, mba vanga kutja. Ondje meno riyanu. Osondaha ombwa ndji, nu mba nyanuka momuinyo wandje. E nyanuka momuinyo wandje tjimuna tji twa utire mbe. Mbe ri oritjatatu rera mounandera. Nu tji mba zu po e ye kutura. Tji mba sekama pozongoro za Hiyakomuri, pokana kovitenda pOmungwindi, omaze, povanatje va Nangoro, pu mba sekamene mbo. Yoserekaze yandje kai na kuisiwa pehi, tji wa isa pehi, okahanduka mo kaisa pehi. Iya, okuhepa kwandje ku me ningire nomuinyo mbu ri kamwaha. Ndangi kombara yOvaherero, ndangi tjinene, ovandu ovengi kave kwi, ve kambura nao. Ve wa ave pura ku ami kutja, tjombara yOvaherero, omundu ngu ṱeki pi, nomundu ngwa sana pi? Tji we ku ndji zemburukisa otjongombe, tji mba tupuke katjito tjiveke kuna omukaendu wandje ngu me hee. Reke kozondimba nu kamu isane. Ovandu va hiya ondjuwo omorombuku ngu ma horeke ovange ri mbe u yeta. Ovandu va hiya koutenga ri mbi ya utenga okutomunwa na okafilima mba ondeu. Otji mba ihamwa tjinene mena rokutja tate we ndji yandjere morukakuro novandu kokozombaze ngwa aruka ngo mokoto. Nu mba ndangana sengahino u ri komurungu wandje. Nambano tji mamu hungire omuatje ngo, ngo Kakoto, tji mamu munu ma ende ma, murumendu ngo kasupi ngo, omambo wa Tjipinge ngwina. Otjiuru tjovahai. Tenga okuhakaena na ye uriri, ngwe rumbire omambo ngu me hee ngwi. Atje oviṋa mbi matu ungura. Ave ungura otjiungura, have mana. Tji mave isa muno, ve tware ngo tjange. U ri momake womundu ngo kozombaze omambo wa Tjipinge. Ingwi ngwa za omusuko wa hiya komambo orumongo mare wa hunga wa Tjitaura ngo ma yandja ombambi ya Tjiyanena kovakombe koruruwa mba ketundu kongwanga. Ingwi wa hiya koutenga rindi mbo ma utenga okutemuna na okafeni nomba wonde. Porutjirindi mbe. Kuhiya lyandje feni. Oh, mba ndangarasi. Ngwa ri kamuisanene. Otji me vanga kutja omurandu nango Kakoto ngu mwa hungire. Ami twa tokasana ovikando vingi noviṋa tjiva mbi vanga kutja vi mbi kaya mongomi. Oh. Puna enango. Nambano omuatje tji ma zu mo, mundu ya Tjisewa, Tjisewa a kambe ndji ri komutwe wa Rukuma, mu Tjihena Matarero. Tji ma kakonda ozongombe zawo inḓo zohungu, omawa wovipanga. Nge ma hongora koyao. Nu tji ma kakonda okapanya moruzongo tendasoro tji za utwa. A kakonda ondjete ya Nangombe tjirongo ya kupakese yo makondero ozongombe za ihe nḓa za ngo vangu za nḓo sana ozombindu kozonya. Tji maze ya okukonda ondondi yetu ndjo sana ovikere. Tjange ngo Kakoto nu wa rara ondondi. Omuatje tji mamu hungire kwakwihe, nu tji ma kahita omipoko vyetu mbi vya Kaimba, Kaimba wa Hange, ngwa ri ngu mbya zongombe nomeya otopa vya mbya kumana. Ma kakonda otjirindi tjozongondo aite okumwambo mukuru uze kateta wa Nandjira. Ake mai kwihe. Tji ma kakonda okanita yongoroma yohambo ya Utande na Tjirongo. Mu ma kondera na Matjange mai kwi. Imai tji ma kapunda metopa rondunda riri otjitutonya ongombe ndja rire ongombe yombavero huki mumbango te mutate. Muhona ukambe mbu ha kaviri. Mbe mwesa. Ya, tjiwaṋa, arikanee. Ngatu puratene nguno, ngatu ye nguno puratene. Tje mana, twa morure, twe mu puratene, tu puratene. Tje mana, please. Eṱe matu vanga okuyandja ondangi moiri yomapeta ndji, mogazette. Ondangi ndji matu yandja, ndji matu yandja kovimbumba avihe mbi tu yondjere. Atu yandja kozombara azehe zoviwaṋa pekepeke mbi tu woronganene mba. Atu tja ndangi, ngatu kamburasane keke tu kayondje pamwe. Otjiṋa tjo tjiwa katji ungurwa ovandu ovengi, tji ungurwa ovandu vevari na tji kayondja. Nambano ovanango avehe mba nangerwe, ombeya na mbe here, matu tja ndangi. Orondu imbo ouye wa taka vari arihe, katu na kutjiwa kutja ngatu taurire munda uṋe. Ozokomando zOvambanderu nOvaherero nḓe ya mba, ongenera Vesmaskalka azehe nḓe ya mba, matu mu yarurire ondangi mena roAkzemba mbi mba ṱendanisa otjitjitwa tji me hira pako. Ongenera Vesmaskalka yetu, kai yere i ri ko Keirakatuwo, noho nu ya eta embo rondangi kOvambanderu avehe mbe ya mba nOvaherero kutja tji mu hi na kumuna mba, okei ouye mbwe nao, mba isa komakutu Keirakatuwo. Ngatu puratene nguno, vaona. Matu yarura ondangi noho tjinene koradio yetu ndje tu vaza mba kutja tu kare nombuze i pite kouye. Oradio pa yarura ondangi, yarura ondangi kovahona kombanda ngo. Atu yarura ondangi kovaenda vetu mba zu kEhira Opuwo, nomuhona wao ngwa zu kokure. Atu tja muhona u notjari. Nu indjee amu uru okuya kako. Ondjira kai ya manuka. Ondangi onene ku ina pona kumaitu. Matu yarura kokomitiye ndji tu zembanisira ovitjitwa vyetu aruhe. Pungura oveni mozondjatu zawo na mbe ripungura novinamuinyo. Kutja ndangi kutja omundu auhe me ripungura kotjiṋa tje, na tji katji omundu otjetu atuhe pamwe. Matu yarura ondangi ku nao. Ondangi atu yarura kozonangere zetu nḓa papere eyuva raitjatatu okuvaza mehi rapako, na ve ha ve vaza mepako, na ve vaza kokeseta. Atu tja ndangi ku nao. Ombazu yetu ndji, kakari wetu atuhe pamwe, ngatu tundire kutja i yende komurungu. Ozotrupa noukambe, ovandu mba eta oukambe mbe ripungura, ave toora otjimariva, ave twa mohauto, ave toora oukambe, ave eta nguno ngwi. Twe mu yarura ondangi yapeke rukwao noho rukwao. Atu yarura ondangi onene ku mama wetu ina ya Tjihanguru tu tizire ombaza yetu, omutenya nouṱuku apehe pu mai u. Twe ku yarura ondangi yapeke okuza movitjitwa vya Keseta mbi. Mutu, omaandero oviṋa avihe, ovatereke vetu mbe ri peruko, matu yarura ko ondangi tjinene ndji hi na koṋa kuita, kutja mwe tu ṱiza oruro novanatje va ndjinga kave na kupuratena. Matu mu yarura ondangi. Omatangero omawa nga ri mba mama wetu Tjituka. Matu ku yarura ondangi notjimbumba atjihe tji matji kara nomatangero. Novanane voprograma, ozoserekaze mbari nḓe ri kongotwe yandje mba, Mevrouw Kahure na Mevrouw Kandovazu Tjavari, umwe Tjiramba Kandovazu, matu mu yarura ondangi noho rukwao. Okuhepa, vahona, yarukee nohange. Ozotrupa zopaika, ya, ozo za kaenda, za utu okunderera, taree nomeho. Nge yandja komukandi zovitji. Imbyo, me kambura kutja otjo viṋa, maze ngunda aze nderere nao, ngunda matu ndjo ovikurya avihe. Oprograma mutu ya pata omuano mbu vi hingirwa, mbi yandja komukandi zoviungura, ata kutja pa tja katu tjite ungura. Oviungura, posi tja kutasaneye oviwaṋa vya Afrika. Poitjembo. Kutasaneye. Kaira. Kandino ndi tji mba karira wehi romukuruha, omundu pona pu we kurire uriri, angaa mu ri ovirema, pu tjiwa. Kandino ndi uriri nu, kutja otjike, kutja otjike, ko noove mbi ku wa za uriri. Okunene okuhepa ku nao. Okutja nambano oprograma tjiri tjiri ya ronde, ya manuka, mbi vanga okuisana. Hi na kuhara emoroso oruveze, hi na kuminika. Omuinyo wandje kau ri nawa mutu, hi na kufula nawa tjinene ketapi. Mena rokutja oviṋa tjiva ovihamise. Mba ire kuna omurumendu wa Hawanga kouye wa Ngango, wa Karu, ee ku ndjesa. Me kambura kutja omieze vivari nohinga, mba kara me ravaere Ovambanderu okuya kOkeseta nOvaherero. Rata yandje ya tjinene, kwe ya mba sekama ondja nao uriri ngunda mondjo, ngunda me hingire nai, kwe sekama rata yandje ya tjinene, indjo. Ondjo. Nambano ami hi tjiwa nawa kokutja hapo omundu tji wa nyama kevere vi poo ongwaye. Me kambura kokutja ami nomurumendu ngwi ngwa kurama ngwi, kehi yombara Otjitambi, Doctor Hove Riruako, na ami ngu mbi ri Wetieta Tjimbuva Tjoongoro Tjituka Musirika, kehi yombara Otjitambi Aleta Karikondwa ngo ozondota azohanga za iya ku nga iri. Me ku raerere mba kutja mape ya tji mba pura kovanane mbe ri mba mba haama mba. Tara tjinene ku imbo vetu Ovambanderu. Ngu ma sekama e ndji raere kokutja otjimbumba atjihe tji tja worongana mba, va tonene kozongoze otjiṋa tji tje ve etisa mbo uriri. Mba puratene okura komuhingiro omutenga nga kozotjemana zandje, okuza ku indji onene ami ndji mba tanga tji mbe i komba ko, nga ku nai. Ovandu mbo vevari mba mba tjiti kutja ovandu ve ye ve ṱeki mba, nomaukambe nanga mokuza kotupa notupa. Kape na umwe, ami hi zuvire eraka romundu umwe ngu ma tja vi, matu yandja ondangu kovandu ohamukwena imbi. Mara otjiṋa tjimwe tji mbi tjiwa, mbi tjiwa nawa kokutja vi, omuatje omusyona omuini tje kara nao ka kara nohiwo. Omuatje omusyona ke nohiwo, norukune ndu ri mokuti karu tjiwa orukune ndu maru pi komuriro, pendje norukune ndu ri mekuma rondjuwo. Tji mbe ere koradio yErero mba tjere vi, Mumbanderu wetu, Muherero wetu, tji mo kapita mokati kovihwa nai, puratena poṋa pu mape posa ondokondoko. U tjiwe nawa kokutja vi ona ndji mai posa ondokondoko ndji, ombendamuti. Nu tji wa kondo pombendamuti ndjo, ko na kuivara nohamara poo nombeitla mai topora ondovi ndjo. Kai ungurisa omake, kai ungurisa ombaze. I ungurisa otjinyo tjayo tji, otji topora nao ondovi ndjo. Vambanderu vetu, Vaherero vetu nomurumendu ngwi, tu ungurisa otjinyo uriri, katu ungurisa otjiṋa tjarwe. Kokutja ovimbumba vi worongane mu kare nonḓoneno, otja tji vya worongana nai. Me yandja okambo komukwetu okuripa komana, ondangi yetu, katu notjiṋa tjarwe, katu nomahungi okuhepa rwena. Iya, okuhepa Tjimbuva. Kwe kuriro last. E ku isakere korike hungirwe. Tjiri, tjiri. Eṱe tu ura moradio okuisana ovimbumba vi worongane, otja tji vya worongana nai, nokuungurisa ovimariva vyetu mozondjatu. Tjiri, tjiri, okuungurisa eraka retu, ovimbumba vi worongana pu pe temba. Posi ya Tjimbuva wa hungire wa mana. Me posa ondangi kotjimbumba tji tja woronganisiwa eraka ndi, tjimbumba tja tjinene. Ndangi tjinene, yomuye okuyandja oruvara mba. Okuhepa tjinene, omambo twa nda tji matu hungire opuwo twa nina, orata tji purandwa tjinene. Okuhepa. Ovikurya vi katu na matundju. Nambano, ombako ndji, me yandja kwena mu rihungirire oveni uriri tji mamu vanga ombako nao. Ryameka Timo ko tu mu munike. Okutwa po oufupi uriri, twa tokerwa novitjitwa oviwa mbi twa ri atu hongwa mbo nokutarera otjovitjitwa mbya ri vya tuwa keyuva, kutja tji mari ya ri kahite, pe sokukara omautjina, pe sokukara nangamwa avihe imbi vyombazu. Okutja opu twa tokerwa mbo, uriri wa karera wa utire mbena, nganda u tjendja u karira warwe omunene mbena. Otjimbumba atjihe tjozoserekaze nootate, atu karire oruveze ndo. Okutja nambano me yandja ku wo oveni ve riintroduce kutja omana wawo uṋe nu ve ungura i. Orya uhema unyikwa. Otja kondengu yaryo yokembumba vini ya oronganda. Mba kuyandja kuhomo uriri ndji tjiwikire kutja va munu okukwatwa. Mba tanga ati omo me ndji tjiukisa uriri otjimukwatwa konanda, owami onganda ya owami wa Katjipi, omuse wa Kaaveva. Nambano nai ami tji mba kurama nao, ami Kavefuti Katjipi, omukunde Mutjini. Mbi ri kuna omuatje wandje, okukwatwa nao noho wa kwatwa i ami omuini, posi ya kutja me ritwa komuriro. Ndo u notjinyo tje. Okunene okuhepa. Matu tja ndangi kotjari tjoye kutja wa uhara pamwe na eṱe mokati keyuva ndi. Avehe ovakarere voye mbunga ava eta ounongo momerizemburukiro na tjike avihe, Muhona Mukuru. Ongariro yoye ngu mo yenenisa ozondando zawo. Indjo u kare pamwe na eṱe. Yo tu sere ondaya. Yo pizuke pamwe na eṱe tji matu pizuka mba. Ondjira yoye ngai yere mokati kozondjira zovakarere voye, pamwe ooma mokati kozondjira. Omberi mokati kozonamiti, ombakurameno yozombira. Matu yandja kehi yeke roye rondjamo. Tu vira vatera mena ra Jesu Kristu. Amen. Hold left, right, swing out. Hold left, hold left. Right, left. Right, kick left. Kick left. Kick left. Kick left. Chairperson rukwao ombura ndji mai yende nu, omundu auhe me ku hungire otja mbi ma vanga kutja opara a hungire. Okunene okuhepa momapeto omawa nga, owami Mariake Omukwauti. Nu mba za kehi yetu nu yOhondjimbi, mba za kehi yovahona vevari, imba mba endjere po ovandu mbe na va endjere po ovinamuinyo. Nambano ovandu vetu, mwa tjirwa murumba mekuruhungi, omurumendu ngwa twara omapangelo, nga kaondja ku nomuherero ngu ya kapiti, ya kehi yetu. Ya ngonda, kuva uva iya la mbenga. Twa sokuka, ya ngonda, twa sokuremburuka kuna wa. Na kutja vaenda pamwe. Ami pu mba za okumwina, mba munu kutja me mwina uriri nga ndu ngu ma hingire okuripura kutja hapo nu wa mwinine ye posi handje ngo omeho mba hindi ngo. Eririro. Matu ku zuu Muhona. Otjondereka nomundu wonḓuviro me ngunda e ya kurire mbo uriri, nge me tjiwa oruveze ndo rwandje, kunene okuhepa. Okutja okaṋa ku mbe ereke mbo, okaṋa okaṱiṱi uriri, tjimwe tjoviungura vyozosereka mbi twa nandarasi ndino ndi matu kara nokuanaunsa ovandu mba taara oviyandjewa mbi twa ri na vyo, ouhumandu, twa printisa oukarata 50, posi ngunda oukarata mbo nangarire o 50% kau ya kotoka. Okutja tji twa munu kutja vi, matu reparisa omayuva, nu pu matu zu okuhungirira mba ndino ndi. Okuhepa, omatjivisiro uriri, karukire otjiṋa ku ma hingire, twe mu ṱiza orure noho nu. Mutu mwa ṱondjara noho nu. Mutu mwa ṱonyota noho nu. Kokeseta mba. Oprograma tja sokukaenda komurungu nai, twa munu kokutja vi, ngatu tanaure okambe omuano mau tanauka nao, ngatu ningire ozonḓerera zopehi, aze, ongaze, aye, onḓerera yopehi, amu tanauka otjo uriri, amu tanauka otjo, okambe ombo outu rukuru, okombetisi ndji, oviṋa kutja vi tjate, ngunda katu na kutwa po. Atu yarura ombunda kaṱiṱi, omakopi nga. Ngwa tara ombura ndja zu ko, ngunda matu mu pe, tu mu yavisive ekopi ndo. Mwa urwa rukuru, okutja me vanga okunanga ozotroop azehe ngunda aze kara mo Achtung, okambe ombo outu rukuru, nai matu vanga okumupa ovikurya mu rye. Matu vanga okumupa ovikurya mu rye, mu tarere ozotroop ngunda mamu ri, mu tarere okambe ngunda mamu ri, opuwo tu yandje oprograma tu mane ndji, tu nombepo ndji noho ngunda mai vanga okuungura oviungura vyayo, Auguste ya kotoka mu September, ya ombo, okutja ozotroop ngaze sekame, ngunda matu havarisa ovikurya kovahona. Ya, okutja nambano opuwo me yarura kovakaendisa ovitjitwa, ave yandje omundu ngu ma yandja okunene okuhepa na umwe komurungu we mbo, opuwo oprograma ndji ai pata yokotjiveta, okombeisa ngunda ai raka komurungu weṋu. Pumwe Tjiramba, oruveze rwoye. Iya, mamu karisiwa rukwao meyuva ere ndi twa kara na ro ndi. Eṱe kweṱe matu tjokuhepa uriri kutja tjiri mwe riyandjere okupuratena kweṱe nai, otja ami nai, otjiriro otja ami nai. Nambano me sekamisa orato onene ya Pako. Omukweyuva keyanda. Taa omukweyuva ne ritwa mouhonge, ne ritwa moviṋa avihe. Wa rata onene ya pwela kandovazu. Wopomazuko, opo zosefa maze ungura mondondo yokombanda. Eroka ndyo ndari maka mave ungura okumana. Mave ungura okumana, ori kape na oruveze okuza nao. No time wasting. Tjike matrona? Nawa. U ri nawa uriri? Atu kondjo. Ayi kako. Iya. Ozongondjero. Ozongondjero. Matu munu. Matu munu, mwa risa ovandu, mamu risa ovandu. Ovandu ve nohange. Omarori woukambe nu? Oo, kore mambo. Hapo zosefa nḓa ri pe okuza kerero tjiva? Ingo ke kuovisa uriri. Tjimbu vengo. Ma havarise ovikurya mondondo yokombanda. Omuhavarise omuwa. Tjimbu omuhavarise omuwa. Omukwapuna nao uriri. Kange ke tjitenda uriri. Mokatano meho. Arikana. Ove ya motjivara otjingi.